Yes. La baleine qui portait la terre. Dans la nuit des temps, au tout début du monde, les dieux créèrent les mers, les océans et la terre. Ces dieux n'avaient pas pensé à tout. La terre ballottait sur les flots. Elle basculait, roulait sur elle-même. Aucune vie n'y était possible. Le roi des dieux, Zeus, envoya le géant Atlas pour soutenir cette pauvre terre. Atlas avait désobéi à Zeus. Et pour le punir, le roi l'avait condamné à porter la terre sur ses épaules sa fille durant. C'était une bonne idée. Mais la mer était si profonde, si remuante, qu'Atlas ne réussit pas à tenir la terre immobile. Alors Zeus créa un énorme rocher pour que le géant puisse poser ses pieds. Rien à faire. Le rocher, le géant et la terre tanguaient, toujours sur les eaux. Cette fois, Zeus envoya un taureau à 40 000 têtes, dont 80 000 cornes, et à 40 000 pattes pour maintenir tout le monde à la crête des vagues, sans bouger. Rien à faire. Le taureau, le rocher, le géant et la terre tanguaient toujours sur les eaux. Finalement, Zeus créa une énorme baleine bleue qu'il appela Nun et qu'il plaça sous les sabots du taureau. Nun fut si à l'aise dans l'eau que plus rien ne toquait, sauf lorsqu'elle remontait à la surface de l'eau pour respirer et plonger pour se nourrir. Parfois, Nun trouvait qu'elle supportait une charge bien lourde. Pourtant, elle ne désobéit jamais à Zeus, le roi des dieux. Pendant des millions d'années, la baleine restant bien sage, des plantes, des animaux, des hommes occupèrent la terre en toute tranquillité autour de la mer Méditerranée. Un nom bien trouvé pour cette mer-là. D'autres dieux avaient remplacé Zeus. D'autres baleines avaient succédé à la première. Mais elle avait gardé le nom de Nun. La terre était bien en place. C'était compté sans un mauvais génie. Jaloux de ce monde où tout allait plutôt bien, il conseilla à Nun de se débarrasser de la charge énorme qu'elle supportait. Et la baleine fit de grands bonds. C'est la première fois qu'elle désobéissait. Les secousses furent si fortes que le bel équilibre se rompit. La terre trembla, craqua. Hommes et animaux couraient dans tous les sens terrorisés. Un jeune dieu leur vint en aide. Il fit entrer un petit poisson malin dans la narine de la baleine. Le petit poisson pénétra jusqu'au cerveau. Nun gémit de douleur et supplie le dieu de la débarrasser de cet intrus. Le dieu accepta, mais plaça le poisson face à la baleine. Elle comprit aussitôt qu'il n'avait qu'à se tenir bien tranquille. Pendant très longtemps, les habitants des régions situées autour de la mer Méditerranée ont cru que les tremblements de terre étaient dus au mouvement de la baleine dans l'eau. La grande peur de la petite baleine bleue. Le jour de sa naissance, petite baleine trouva l'eau de mer Méditerranée très agréable et le lait de sa maman bien meilleur encore. Aussi, manger, nager et jouer devinrent ses principales occupations. Petite baleine aimait par-dessus tout se cacher dans les algues sans bouger et sortit d'un bond pour faire peur aux poissons. Sa maman lui répétait souvent: « Ne t'éloigne pas de moi, le fond de la mer est dangereux. » « Psi !» répondait petite baleine. « Il n'y a que des petits poissons. » Petite baleine se mit à nager, de plus en plus loin de sa maman. Un jour, elle découvrit une grotte et pensa en faire une nouvelle cachette. Mais l'entrée de la grotte était toute noire. Et si petite baleine n'avait pas peur des petits poissons, elle avait peur du noir. Alors qu'elle réfléchissait, un énorme requin surgit soudain, furieux quand elle ait découvert sa cachette. Petite baleine se sauva du plus vite qu'elle put et nageait de toutes ses forces. Éviter les rochers
au dernier moment et plongeait dans les algues pour échapper aux requins, plus rapide qu'elle. Au moment où l'affreux allait la rattraper, Petite Baleine aperçut enfin sa maman qui, surprise et effrayée, ouvrit toute grande sa bouche et en poussant un cri. Petite Baleine n'hésita pas une seconde et se précipitait à l'intérieur. Notre baleine resta toute tremblante dans la bouche de sa mère pendant 3 jours, quand elle se décida à sortir. Le requin était parti depuis longtemps, mais la pauvre petite avait si peur que sa peau était devenue complètement bleue. L'histoire ne dit pas si les enfants de Petite Baleine ont plus tard fait beaucoup de bêtises, mais à leur naissance, ils avaient tous une peau bleue. La baleine, l'ours et le puma. Il y a très longtemps, alors que les hommes n'existaient pas encore, les baleines vivaient sur la terre ferme et dormaient à la belle étoile. Un jour, les animaux se réunirent pour faire la fête. Mademoiselle Marsouin, Dame Baleine et sa fille, Dame Ours, Castor et Puma, Aigle et Bison, et même un minuscule oiseau roitelé. Après le bal, Dame Baleine, qui était championne de tir à l'arc, organisait un concours. Celui qui réussissait à lancer une flèche plus loin qu'elle pourrait épouser la belle demoiselle. Ours et Puma avaient beaucoup de force, mais leurs flèches tombèrent bien avant celles de Dame Baleine. Le petit roitelet saisit alors l'arc, qui était bien plus grand que lui. Entre ses pattes et son bec, sa flèche s'élança dans le ciel en sifflant. Il monta, et finalement se planta dans un grand nuage. L'oiseau décocha d'autres flèches. Il était si adroit qu'elles s'embattèrent toutes les unes dans les autres, jusqu'à former une sorte d'échelle entre le ciel et la terre. Curieux, les animaux montèrent au ciel pour voir ce qu'il y avait au-dessus des nuages. Ils y découvrirent un monstre très froid et commencèrent à grelotter. Soudain, des bruits étranges retentirent. Ils se regrettèrent tout à fait d'être montés et se précipitèrent sur l'échelle pour redescendre. Dans la bousculade, l'échelle se cassa et Dame Ours resta bloquée au ciel où d'ailleurs elle est toujours. Arrivés en bas, les animaux se disputèrent. « Tu es trop grosse, c'est de la faute, dit Puma à Dame Baleine. Dame Baleine, rouge de colère, voulut chasser Puma qui la griffa. Vexée, elle partit vivre dans la mer et emmena sa fille, que personne n'épousa. Depuis ce temps, les baleines ont des raies sur le côté. C'est la trace des griffes du Puma qu'elles continuent d'éviter.